Johan thawngṭha a ngan pahra a hme pahra sala pakhat cu i a dang pakhat cu Kolos a ngan pakhat a hme 16nak zawn kha sala. Tuzan i kan hrawm dingmi sermon cu a tlangpi ka chim si ahcun What is my purpose in life timi sala. Zeidah vawlei i ka nun hnawhchanmi a si timi kha tuzan ah hin kan zoh kan zoh ṭi hna dingmi sala mu. Siah cun hmunkhat te cathiang kan rel ṭi hna la le Johan thawngṭha ngan pahra mi pahra nak zawn kha kan rel ṭi hmasa hna la. Mah cu hnu ah cun Kolos a ngan pakhat a hme 16 nak zawn kha kan rel ṭi ṭhan te hna la. Kan hmu dih maw? Si. Johan thawngṭha a ngan pahra pahnihnak cu Kolos a ngan pakhat a hme 16 nak zawn kha sala. Kha kha te rel hna sih. Ready? Mifir cu fir duh le thah duh le hrawh duh lawng ah an ra. Kei cu nunnak kha an ngeih i duhdim tein an ngeih nakhnga caah ka ra. Amen. Kolos a ngan pakhat a hme 16nak kan rel ṭhan rih hna la. Kan hmu dih maw? Duhsah nan kal ko. A ngan pakhat a hme 16nak. Sila kan rel ṭi hna. Pathian nih Khrih thawng cun van le vawlei i a ummi thil vialte kha a ser hna. Hmuh khawhmi thil si hna seh, hmuh khawh lomi thil si hna seh, amah thawng cun a ser hna. Cun nawlngeitu thlarau hna le uknak thlarau hna le ṭhawnnak thlarau hna zong kha amah thawng cun a ser hna. Pathian nih van le vawlei hi a dihlak in Khrih thawng cun a ser hna i Khrih caah cun a ser hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih thlawr kan chuahpiak ko seh. Johan thawngṭha a ngan pahra mi pahranak zawn ah tuzaan ah fak dawh van zoh hna si ti ka duhmi cu nunnak kha an ngeih i duhdim tein an ngeih khawh nakhnga dingah ka ra ti te. So Jesuh Khrih a rat hnawhchan cu nunnak kan ngeih khawh nakhnga ding caah a ra ti kha ka zawn chungah kan van hmuhmi kha si. Kolo chungah kan hmuhmi cu zeizong vialte a ti. Hmuh khawhmi thil siseh, hmuh khawh lomi thil siseh, vancung i ummi si hna seh, vawlei ah ummi si hna seh, vawlei tang i ummi vialte khi si hna seh, zeizong vialte hi Pathian nih Khrih thawng in a ser hna i ho caah dah a ser hna? Amah Khrih caah khan a ser hna. Zeizong vialte timi chungah hin kanmah minung zong kan i tel si ko lo maw? Zeizong vialte timi chungah nangmah zong nei tel i keimah zong kai tel. Kan dihlak tein zeizong vialte timi chungah kan i tel dih i kannih cu Pathian nih Khrih thawng in a kan sermi kan si i Khrih ca bak ah a kan sermi kan si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha cu nih zeidah a langhter kan ti si ahcun a pahnihnak ah vawlei ah kan rak chuahmi hi ahohmanh accident in a chuakmi kan um lo. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Accident in ahohmanh vawlei ah ai chuakmi a chuakmi le ai semmi ahohmanh kan um lo. Nihin ni ah kahin ka nau le zong vawlei ah nan rak chuahmi hi Pathian nih an timhpiakmi um hna caah a si. Thei ko lo ma van van? Vawlei ah na rak chuahmi hi Bawipa nih an timhpiakmi um ruang vawlei ah na rak chuah cu. Si ko lo maw? Accident in na chuakmi si lo vawlei ah hin. Bawipa an sertu Pathian a um i cu an sertu Pathian nih cun tinhmi ngei tein vawlei ah an chuahtermi an sermi na si. Kha si ko lo maw? Makha a kan tinhpiakmi kha zeidah a si timi kha tuzaan ah kan zoh ṭi dingmi cu si la. Te kan kan van zoh khawhmi cu ahohmanh accident in vawlei ah ai semmi kan um lo. Pathian nih tinhmi ngei tein a kan sermi le tinhmi ngei tein vawlei ah a chuakmi ai semmi lawngte kan si ti kha a pakhatnak ah van langhter ka duh. Salm 139 a hme 14nak zawn ah Mirang Bible ca timi cu I praise you for I am fearfully and wonderfully made a ti. Wonderful are your works that I know very well a ti. I praise you for I am fearfully and wonderfully made a ti cu. A ṭha tuk si ko lo maw? Bawipa nangmah cu kan thangṭhat zeicahtiah keimah cu khuaruahhar in na ka sermi ka si ee a ti. Salm caṭialtu nih Bawipa kha a hei thangṭhatmi si. Cucaah langhter ka duhmi cu Bawipa nih vawlei ah tinhpiakmi ngei bu tein a kan sermi kan si. Salm caṭialtu nih timi cu Bawipa khuaruahhar in na ka sermi ka si hi kai hngalh ee. Cucaah cun Bawipa kan thangṭhat ee kan lawmh ee a ti cu. Mah kha voi tampi minung nih kan rak philh tawn. Voi tampi minung nih kan rak hngalh tawn lo caah kan nunnak ah lungretheihnak kan khat. Cun confusion timi i fian lonak in kan nunnak kan khat. Vawlei ah hin zeihme ka rak chuahchan si hnga tiah ngaihchia in kan um, thinphang thlalau in kan um. Caan tampi cu zei ruangah hme vawlei ah hin ka rak chuahchan si tiah anmah le anmah hna an i that si ko lo maw? Anmah le anmah hna an nunnak an i la cu. Zei ruangah dah an nunnak an i lak? Zei ruangah dah anmah le anmah an i thah? Vawlei ah hin Pathian nih tinhpiakmi ngei bu tein ka rak chuak ve timi kha an rak hngalh lo caah a si. Nini caan ah kannih zong hi Pathian ah kan tinhpiakmi um ko, Pathian ah ka tinhpiakmi zeidah a si ti kan hngalh lo si ahcun vawlei kan nunnak ah hin lungretheihnak kan khat la, ṭemṭawnnak kan khat lai i nun santlai lo kan nunnak a si la. Chuahchan santlai lo in mu. Cun kan nunnak kha tinhmi kan ngeih lo tikah cun kan duh ning paoh in kan nunnak kha kan hman la. Cucaah cun Bawipa nih a ka ser tikah zeidah a ka duhpiakmi a si, zeidah a ka timhpiakmi a si ti hngalhfian kha a biapi taktakmi si. Si ko lo maw? Cuti si ahcun biahalnak kan van thok rih hna la. Pakhat cio kan van hal ṭhan hna la mu. Babawi kan van thok ṭhan la. Kha asilo vel tho thong siseh tin kan van kal ṭhan la tuzan cu. Kha ready maw Thong Thong? Na ready maw? Question kan hal la ka te. Kha what is your purpose in life? Accident in vawlei ah na rak chuak mi si lo kan ti cang si ko lo maw? You are not an accident. God has purpose for your life. Si ko lo maw? Pathian nih an tinhpiakmi a um ruangah dakaw vawlei ah hin na rak chuahmi cu cu. Accident pi in tinhpiakmi ngei lo in tinhpiakmi um lo in vawlei ah hin a chuakmi le ai semmi na si lo. An sertu Pathian a um. Cu an sertu Pathian nih cun an tinhpiakmi a um i cu an tinhpiakmi he cun vawlei ah na rak chuahmi a si. Kha cuti si tikah Pathian na nunnak ah zeidah an tinhpiakmi si na thei maw? Na philh te. Okay, kha tuzan ah kan van cawn la le ṭha tein na van ngai la mu. A donghnak kan van hal ṭhan la le na theih bak a hau hi aw. Okay, a donghnak kan van hal ṭhan dingmi cu zeidah Bawipa nih na nunnak ah an duhpiakmi, an timhpiakmi purpose a si timi kha kan hal ṭhan te la. Le mah tikah cun chim khawh na zuam la mu. Kha ṭha tein na ngai la aw. Okay, kha cungpi te. What is your purpose in life? Kei ka ruahnak cu to be a worth to God and to be a worth to the community. To be a worth na ti ma? What do you mean by a worth? Kanmah kan ṭawng kho tuk khi. To be the best of ourselves, to be to help others find the best of themselves out too. Okay. To be the best we can te kanmah tein. All right. Van van te. Zeidah Pathian nih an timhpiakmi si? Vawlei ah hin zei ruang dah na rak chuah ve? Vawlei ah hin billion in kan um le minung mah lakah cun pakhat nai tel ve si ko lo maw? Zeidah na rak tuah ve? Hi vialte lakah hin zei ruangah dah na rak chuah ve, na rak i sem ve? Accident in maw na rak chuah maw? Accident in dah vawlei ah hin na run na nun? Pathian nih an sermi na si si ko lo maw? Pathian nih an ser i cu an sertu Pathian nih an tinhpiakmi vawlei ah a um caah dakaw vawlei ah na rak chuahmi si cu. Ma cu Pathian nih an timhpiakmi kha na hngalh a hau na ngakchiat tein. Na ngakchiat tein Pathian nih an timhpiakmi na hngalh lo si ahcun na ṭhang la le tinh na, na, na nunnak sullam kha na hngal kho la lo. you won't know the purpose of life, the meaning of life. Mah tikah cun na duh ning paoh na nung na kar na hlang la le nun ai rawk la. Sihmanhsehlaw na ngakchia tein Bawipa nih an duhpiakmi kha na theih a si ahcun mah kha an theihpiakmi kha nai nunpi a si ahcun na nunnak ah Pathian thluachuah a tlung lai, Pathian na lawmhter lai i khi vawlei ah duhdim nunnak kha na ngei lai tu na Cathiang kan rel bantukin. Alright, so na kan chim kho la maw? What is your purpose in life? Fiang maw? Thei na ruat lio te still thinking? Okay, kha tha tein ngai la le dok ane hnu ahcun kan van hal than te la mu. At the end of this teaching, I will ask you that question again, okay? So the question that you will be thinking is, what is my purpose in life? Okay? What is my purpose in life? All right? Kha. Babawi te. Amah sunparnak ca. Amah sunparnak ca te. Amah sunparnak petu dingah vawlei ah kan rak chuahmi kha a si. Okay, very good bak si. Uh, nulepa zong va hal ve ko hna lai. Biak te, dah vawlei ah kan rak chuah chan a si hnga tiah na ruah? Kanmah lawng kan si ko le zalong te khan discussion kan tuah hna lak ton do ka chim bantuk khan dialogue bantuk khan mu keimah lawng ka dir i holh cu holh lo khan zalong tein bia kan ruah hna la chim ko. Amah thangṭhat tu dingah kan ti la maw? Okay. A dawtnak kan theih hnu ahcun a ram a ram kauhnak ding zong ah khin mission rianṭuannak ding zong khin a kan herh. Si si. A dawtnak kan theih hlan cu theih hlan a dawtnak kan theih hnu ah khan cun amah sunparnak ding caah le a ram kauhnak ding caah khan fialmi kan si. Amen. A ṭha tuk. Amah sunparnak petu dingah le amah a pennak kauhtertu dingah te. So a ṭha tuk. Cin te. Keimah zong a pa a van chimmi kha ka van ruah ve mi si i Bawipa dawtnak kan van hngalh si ahcun kanmah ca lawng ah kan si ti lo. Kan pawng kan kam rian kan ṭuannak ah siseh, kan pawng kan kam caah khan ti a thawngṭha karhtertu dingah khan a kan timhpiakmi um ve ko ti khi ka ruahnak kha si ve. A ṭha tuk. Lamkaltu a ngan pakhat a hme pariatnak te Jesuh chimmi kha tu na van chimmi kha si. Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak nan khat la te. Ṭhawnnak nan khah hnu ahcun Jerusalem, Judea, Samaria le vawlei cung khuaza kip ah ka tehte nan si la ti cu mu. I na van chim bantuk khan rian kan ṭuannak ah siseh, siang kan kainak zong ah si ko lo maw, ka nau le khoika kan umnak hmanh ah Jesuh Khrih tehte kan si dingmi kha kan nunnak nih ai tinhmi tampi lakah pakhat ai tel vemi si. Khrih tehte ṭha kan si ding. Bawlung chuih kha a sual lo, sihmanhsehlaw bawlung kan chuihnak ah Khrih tehte ṭha kan si dingmi kha Bawipa nih kan duhpiak. Rian kan ṭuannak ah Khrih tehte ṭha, siang kan kainak ah Khrih tehte ṭha. Khrih tehte ṭha kan sinak cu Jesuh Khrih nun ziaza kan nun i a lang ah khan Khrih tehte ṭha kan rak si cu. Khrih Jesuh bantuk kan nun i Jesuh Khrih bantuk si kan i zuam ah khan Khrih tehte ṭha kan rak sinak cu si. Nihin kan chan ahcun Jesuh Khrih bantuk si i zuam loin zei bantuk si dah kan i zuam kan ti si ahcun Facebook i kan hmuhmi minung pawl bantuk hna khi si kan i zuam cu. YouTube ah kan hmuhmi minak pawl le a dangdang a larmi vawlei minung pawl bantuk kha si kan i zuam cu. Instagram le dangdang social media kan hmuhmi minung hna bantuk khan si kha kan i zuam. Anmah bantukin holh kan biachim kan duh. Anmah bantukin angki le bawngbi hruk ei kan duh, tlonden le ṭhutdir kan duh. Sihmanhsehlaw Baibal Cathiang nih kan cawnpiakmi cu Hebrew 12nak zawn zeitindah ti? Jesuh Khrih kha fek tein i zohchun u ti cu si ko lo maw? Jesuh Khrih kha fek tein zohchun u ti. Efesa ngan panga hme pakhatnak zawn ah zeidah chim rih? Nannih cu Pathian dawtmi fa nan si caah amah bantuk kha si i zuam u kan ti cu. Cucaah cun zumtu hna kan nunnak i Khrih tehte ṭha kan sinak cu Jesuh Khrih bantuk si kan i zuamnak ah khan si. We imitate his lifestyle and we obey his teaching. Mah te khan Khrih Jesuh tehte ṭha kan si khawhnak cu si. Le ucin na van chimmi kha a ṭha tuk. Le a tlangpi nan van chimmi hi a hmaanmi si, Baibal chung he ai tlakmi a si. I nihin ni ah kannih cu Pathian dawtnak thawng in te kan nun hnawhchanmi hna kan i fiang ngai, kan chim khawh ngai, Baibal he ai tlak ning a ṭha tuk Pathian thluachuah a si. Sihmanhsehlaw nihin kan chan ah hin minung tampi cu vawlei ah an rak chuah hnawhchan ai thei lomi tam tuk an um. Vawlei ah zei ruangah hme ka rak chuah ve? Zei hme ka tuah la tiah tuah awk a hngal lomi, an chuahchannak ah sullam a hngal lomi minung tampi an um. A cheukhat nih an chimmi cu vawlei i kan rak chuahchan thamna cu kan nun caan tawite chungah i nuamh khawh chung i nuamh hi pei a si ko cu timi pawl zong kha an um. Tuan tuzing ka chim cang bantuk khan. Cucaah an nun chung i an zuammi cu zeitluk in dah kai nuamh khawh la timi kha si. Na duh ning paoh na duhmi na duhmi lam paoh i thim ko. Nai nuamhnak ding a si poah ahcun it's okay ti dawh si cu atu kan chan i mino tampi an lungput cu. Choose whatever you want as long as it makes you happy you are fine ti bak si. Le nuamhnak nih cun zeihmanh a kan pe kho lo cu mu. Nuamhnak cu chikkhat kan i nuam le luklak ah a tlau ṭhan colh. Nuamhnak a kawlmi paohpaoh an nun a re thei deuhdeuh a nih hnu ahcun. An nunnak ṭemṭawnnak a khat deuhdeuh. Cucaah cun kan i palh sual lo dingmi biapi tuk kan nun hnawhchanmi hi. Kan nun hnawhchanmi hi vawlei kan nunnak caan tawite chungah nuamhnak kan si khawh chungin kawl kha a sip bak lo timi kha Baibal ca nih fiang tein a kan cawnpiak. Siang kan kainak ah, college university kan kainak ah Pathian a zum lomi biaknak dang le miphun dang pawl nih cun an ti men la. Kan le zong college university nan van kai te la le Pathian thei lomi tampi lakah khua nan sa te la. Zan khuadei zu a ding i ai phari mi nulepa sualnak a tuah i duh paoh in a tlonglengmi nulepa nih pehtlaih khawh si ti lomi Khrihfabu zong nih hlam awk a ṭha ti lomi a vaivuanmi mino tampi lakah caan an cawng te la cu. Kan i nan u le cu nanmah hlan in kan rak kal cang le tampi kha kan rak hmuh cang. Kan rak hmuh cang hnuah Bawipa nih kan nunnak a kan thlen le kan tonmi thil kan nau le nan rak ton ve nakhnga lo ding caah atu bantuk in kan in chimhmi hna kha si. Kha bantuk lak i nan tlonlen tikah nan i palh sual lo dingmi kha biapi tuk. Nan i palh sual lo dingmi kha biapi tuk. Kan nun hnawhchanmi hi vawlei kan nunnak caan tawite chungah i nuamh khawh chung i nuamh a si bak lo timi kha kan lungthin ah tuzaan ah hmasa bik ah van um seh. Mah mi tampi nih an ruah palhmi a si ti zong kha van chim ta ka duhmi si. Mi cheukhat nih cun nuamhnak an ti, mi cheukhat nih cun anmah nih an ruah ning paoh in khan an nun hnawhchanmi kha a sullam an fianter. Tikah minung kan nun hnawhchanmi hi biatak ah si ti loin kanmah le ruah ning cio khan kan nung dih cang tinak si. Kan vun fiang maw? Kan nun hnawhchan taktakmi Baibal ca nih a kan chimhmi kha kan hngalh lo tikah kanmah nih cuticun a si ko la timi kan ruah ning paoh in kan nung cang. Cu si tikah kan nun hnawhchanmi cu Pathian biatak ah i hngatchanmi si loin kanmah ruahnak ah khan ai hngatchanmi kha si cang. Cu si tikah kan nunnak cu zeitik hmanh ah Jesuh nih a van chim bantukin duhdim nunnak zong kan ngei kho lo, daihnak hnangamnak zong kan ngei kho lo. Cucaah cun zeidah kan nun hnawhchanmi a si ti kan i fian dingmi kha a biapi taktakmi si. Ka zawn ah kan nun hnawhchanmi hi a sullam kan hngalh khawh nakhnga ding caah cun khoika dah kan kal hnga tiah nan ruah? Zeitindah kan nun hnawhchanmi kan hngalh khawh hnga? Hmm? How do we know our purpose? Cucu the how timi zeitin timi kan van kal ṭhan hna la. Mi pakhat nih a nun hnawhchanmi khi theih duh sehlaw zeitindah na theihter khawh hnga, na chimh hnga? Hmm? Zeitindah kan theih khawh hnga kan nun hnawhchanmi cu? Kan nun hnawhchanmi kan hngalh khawh nakhnga ding caah cun zeizong vialte sertu Pathian sinah khan kan kir ṭhan a hau. Si ko lo maw? Tuchun ah Cathiang kan rel bantukin zeizong vialte kha Pathian nih Khrih thawngin Khrih caah a ser hna cu. Makha sertu Pathian nih a kan sermi kan si caah a kan sertu Pathian sinah khan kan kir ṭhan a hau. Bawipa minung na ka ser ve tikah hin zeidah na ka timhpiakmi a si timi kha Pathian lawng nih a hngalh cu a hngalh caah Pathian sinah kan kir ṭhan a hau. Ni nih keimah nih hin thil pakhat ser ning law makha ka sermi thil i kai tinhmi kha a sertu keimah lawng dawh ka theih cu. Cucaah cun makha ka sermi thil i ai tinhmi kha hngalh nan duh si ahcun a sertu keimah sinah khan nan rat a hau i nan ka hal a hau cu mu. Cu ve bantukin minung zong hi Pathian sinin a rami kan si caah minung kan nun hnawhchanmi kan i tinhmi kan hngalh khawhnak ding cu amah a kan sertu Pathian sin ṭhiamṭhiam ah khan a si. Cucaah cun amah Pathian sin ṭhiamṭhiam ah kan kir a hau i Pathian nih a bia chungah hin kan nun hnawhchanmi kha fiang tein a kan cawnpiakmi zong kan zoh ṭhan te hna la. Le Rick Warren timi pa kan thei maw? Rick Warren timi pa hi California ah pastor minthang taktak a si. Le Rick Warren timi pa nih cauk pakhat a ṭialmi cu The Purpose Driven Life timi cauk pakhat a ṭial. Chim duhnak cu tinhmi nih a monghmi nunnak timi kha si. Le ma cu cauk cu million in 300 renglo an zuar. Vawlei cung i non-fiction timi cauk mu a taktak a simi phuahcopmi cauk a si lomi vawlei cung cauk ah khin zuar bikmi lakah ai tel vemi si. Amah interview an tuahmi ahcun a ṭial ahhin mi zapi ca hmanh khin a ṭial theng lo cu. Amah an Khrihfabu le community ca deuh te ah khin a rak ṭialmi khi si sihmanhsehlaw cu tinhmi nih a monghmi nunnak timi cauk cu million 300 renglo a zuar. Tam tuk tangka zong a hmu le a Khrihfabu ca tiang zong ah khan donate a tuah ṭhan hna. Le mihi nih hin zeidah a kan chimh kan ti si ahcun minung tampi nih America ram ah hin an i tinh an nunnak nih ai tinhmi an i fiang lo tinak kha si cu si ko lo maw? An nun hnawhchanmi an i fiang lo minung tam tuk nih an nunnak nih ai tinhmi kha an i fiang lo. Vawlei ah an rak chuah hnawhchanmi kha an i fian lo caah fian an duh ruangah dawh makha cauk kha an cawknak si cu. Cucaah nin ni caan zongah ka naule zong a ṭhang cuahmah mi nan si le nan no lio tein zeidah Bawipa nih an duhpiakmi hna a si, zeidah nan chuah hnawhchanmi a si, nan i tinhmi a si ti nan hngalhfian dingmi hi a biapi taktakmi si. A biapi taktakmi si mu. Minung hi kan rawh cang hnu ahcun remh a har tuk cu. Kan rawh cang hnu ahcun remh ṭhan, i sersiam ṭhan timi hi Pathian ca cun si kho ko na tein minung lei kap in kan ruah si ahcun caan tampi ah a fawimi thil si lo mu. Cucaah cun duhthimnak kan i palh lo ding mi biapi tuk i caan ṭha kan ngeih lio ah Pathian a kan tinhpiakmi nunnak kan nun dingmi kha a biapi tuk. Ti si ahcun kan van zoh cang hna la. Ka van chim cang bantuk in tlang ka van kawm ṭhan si ahcun mi zei bantuk hmanh hi vawlei ah accident in ai semmi kan um lo. Pathian nih a kan tinhpiakmi ngei bu tein kan dihlak vawlei ah ai sem dihmi lawngte kan si. Cu Pathian nih a kan tinhpiakmi kan hngalh khawh nakhnga ding caah cun amah a kan sertu Pathian sinah kan kir ṭhan a hau. Le Pathian nih a bia chungah a kan cawnpiakmi cu Pathian nih minung a kan ser hnawhchanmi cu amah sunparnak petu dingah khan si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Amah sunparnak petu dingah le zeitindah Pathian sunparnak kan pek timi kha kan van zoh ṭhan te hna la. So the what timi, the what timi, the purpose of life cu amah sunparnak caah khan si. Siklo maw Thong Thong? Pathian nih a kan ser hnawh tikah zeidah a kan ser hnawh chanmi si? Tunai kan van chimmi kha Pathian nih a kan ser tikah a kan ser hnawh chan cu amah sunparnak petu dingah si ko lo maw? Pathian sunparnak petu dingah Bawipa nih a kan sermi kan si si ko lo maw? Isaiah a ngan 43 a hme pasarihnak zawn a tin ti. Annih cu keimah mi an si i keimah sunparnak petu dingah ka sermi an si ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Pathian nih minung a kan ser hnawhchan cu amah sunparnak petu dingah a si. Amah sunparnak ca i kan nun khawh nakhnga ding caah Bawipa nih a kan ser hnawhchanmi a si. Bawipa nih a kan ser tikah hin kanmah caah nung dingah Bawipa nih a kan ser lo. Amah caah le amah muisam keng in a sermi midang caah nung dingah Bawipa nih a kan ser hnawhchanmi a si. Kan van fiang thiam na te. Kha pakhatnak ah Bawipa nih a kan ser hnawhchan cu zei si? Amah sunparnak petu dingah kha. A pakhatnak ah Bawipa nih a kan ser hnawhchanmi cu tu voi khat amah sunparnak petu dingah a kan sermi kan si. Kha thawngthawng na fiang maw? Bawipa nih an ser hnawhchan cu amah sunparnak petu dingah si ko lo maw? Amah sunparnak, amah thangṭhat dingah, a lianngannak, a ṭhatnak phuang dingah, vawlei ah langhter dingah Bawipa nih a kan sermi dawh kan si cu. Si ko lo maw? Mah kha Bawipa nih a kan ser tikah ai timhmi si. Vawlei in rak chuah tikah Bawipa nih an duhpiakmi cu amah sunparnak ca nun kha si. Kanmah duh paoh in vawlei sur par tlanh i nulepa nawl ngai loin inn hlam loin vahvaih tlon len zudin sa ei nai kip ah va kal i vai party va tlon len i lamkam hrawnghrang hna donghnak ah va lambe hna va phak thong hna va tlak i khate khan plik kut chung te hna va phak i nun rethei um kha Bawipa nih a kan sak hnawhchanmi si lo. Vawlei ah Jesuh nih tinte vawlei ah ka rat hnawhchan cu duhdim nunnak na ngeih nak hnga ding si ti cu nunnak nan ngeih khawh nak hnga ding caah ka ra ti. Cu nunnak cu Pathian sunparnak a pemi nunnak ka si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Jesuh chimmi kha a fiang tuk cu. Mifir cu fir duh le hrawh duh le thah duh ah an ra ti cu. Maka Satan pa si cu. Vawlei si cu. Pumsa duhnuamhnak si cu. Kan pumsa duhnak in kan kal paohpaoh ahcun kan nun ai rawk. Satan nih a kan hruai tikah vawlei kal ning paoh kan kal tikah kan nun ai rawk zeihmanh santlaihnak ngei lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a rat hnawhchan cu duhdim nunnak kan ngeih khawh nakhnga nunnak life timi kan ngeih khawh nakhnga dingah Jesuh Khrih a rat hnawhchan cu si. Jesuh Khrih a ngeimi lawnglawng he nunnak timi life timi a ngeimi kan si. Jesuh Khrih a ngeimi lawnglawng vawlei ah chuahchan a ngeimi kan si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Jesuh Khrih kan ngeih lo si ahcun vawlei ah zeitluk hmanh in ṭhawng usih, rum usih, ngan usih, lar usih law pakpalawng lawng te si mak kha zeihmanh santlaihnak a ngei lo. Cucaah cun Jesuh Khrih a ngei lomi cu zeihmanh hngar awk an tlak fawn lo vawlei cungah hin. Vawlei cung i kan hngar bik dingmi hna minung cu Jesuh a ngei i Jesuh nawl ngaihnak in a nungmi minung lawnglawng hi vawlei cungah kan hngar bik dingmi hna an si. Si ko lo maw? Mino, mino tampi nih caan tampi ahcun uh, zeitin kan ti la a larmi te hna khi kan hngar tawn hna si ko lo maw? Anmah bantuk te hna si kan duh hna, a rummi, a nganmi, a ṭhawngmi bantuk pawl hna khi kan hngar tawn hna. Sihmanhsehlaw Bible nih kan duhpiakmi cu Jesuh a ngeimi le Jesuh a nawl a ngaimi minung paohpaoh kan hngar ding hna kha Bawipa nih kan duhpiak. Cucaah cun a tlang ka van kawm ṭhan si ahcun tuna kan van chimmi Bawipa nih a kan ser hnawhchanmi cu amah sunparnak petu dingah Bawipa nih a rak kan sermi a si ti kha van nolh ṭhan ta lengmang ka duhmi si. Jesuh Khrih na nunnak i hmunhma a lak lawnglawng ah vawlei ah lungdiriamhnak na ngei kho la. Kha mu, ka van nolh ṭhan la. Jesuh Khrih kan nunnak i hmunhma a lak lawnglawng ah vawlei ah hin lungdiriamhnak timi satisfaction timi kan ngei kho la. Mi cheukhat nih cun ah cu tangka cu ka ngeih ahcun kai za bak zeihmanh ka herh ti lo kan ti. Mi hi angki te ka ngeih ahcun, mi hi bawngbi te ka ngeih ahcun, mi hi motor te ka ngeih ahcun kan ti si ko lo maw? Sihmanhsehlaw kan van ngei deuhdeuh le ngeih chinchin kan duh. Zeitik hmanh ah a za timi kha kan ngei lo ti ahcun zeihmanh nih kan duhnak desire kha satisfaction a kan pe kho lo. Lungdiriamhnak kan pe kho lo. Kan i nuam ko la zeitluk hmanh sihmanhsehlaw donghnak ahcun kan i chir ṭhan, kan nunnak ṭemṭawnnak kan ngei ṭhan. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih lawnglawng nih kan nunnak ah hin lungdiriamhnak tling tein a kan pek khawh cu. Jesuh Khrih lawnglawng nih daihnak kan pek khawh. Samaria mi nu kha tam tuk a kong chim ding um natein Samaria nu te tahchunhnak van lak ka duhmi cu Samaria mi nu kha vawlei par tlanmi si cu. Taksa lei ti kha a ding pengmi si. Sihmanhsehlaw Jesuh nih timi cu hika hmunhma ah hin tithan ah voi tampi na ra natein na ti a hal ṭhan peng ee a ti cu. Vawlei par tlanhnak ah voi tampi kan kal ko la, atu kal la le za la, mi hi donghnak bak kan ti natein zei se kan kal le kan ti a hal ṭhan peng khi kan hlammi thil te khi um peng. A lawngkangmi thil te kan nunnak khan um peng la. Sihmanhsehlaw Jesuh nih timi cu keimah hi nunnak tinung ka si. Hi nunnak tinung na din a si ahcun na nunnak ah cerhti bang a phut lai. Hi ka hin rat na hau ti lai lo a ti cu. Jesuh Khrih kan nunnak i hmunhma a lak lawnglawng ah lungdiriamhnak, hnangamnak, daihnak, lawmhnak tling kha kan ngei kho. Mah caah Jesuh Khrih kan ngeih dingmi kha a biapi tuk i amah Jesuh Khrih lawnglawng nih kan lungdiriamhnak a kan pek khawh. Zei bantuk thil hmanh nih lungdiriamhnak a kan pe kho lo mu. Cun van chim ṭhan ka duhmi cu kan mit nih a hmuh khawhmi le a tongh khawhmi thil hna nih hin lungdiriamhnak zeihmanh a kan pe kho lo. Kan mit nih a hmuh khawhmi, a tongh khawhmi thil hna nih hin lungdiriamhnak zeihmanh a kan pe kho lo. A kan pe khotu cu amah Jesuh Khrih lawnglawng a si ti kha ka hin van nolh ṭhan ka duhmi si. So pakhatnak Bawipa nih a kan ser hnawhchanmi cu kan fiang te. Kan fiang ma van? Zei ruangah dah vawlei ah na rak chuah? Ha? Bawipa nih amah sunparnak petu dingah an sermi na si ko lo maw? Amah sunparnak petu dingah an ser. Bawipa sunparnak petu dingah, Bawipa thangṭhat dingah, Bawipa upat dingah, Bawipa hmaizah dingah, Bawipa nawl ngai ding le Bawipa daw dingah Bawipa nih an sermi na si. Si ko lo maw? Makha vawlei ah na chuah hnawhchanmi si. Na nun chung vialte amah sunparnak caah na nun dingmi kha si. Amah sunparnak kan nun dik lawngah khin dakaw kan nunnak hin nuamhnak le lawmhnak zong kan ngei kho cu. Si ko lo maw? Makha zei ruang kan ti si ahcun a rak kan ser hnawhchanmi kha si. Amah nih a rak kan tinhpiakmi kha si. A kan tinhpiak ning tein a kan ser hnawhchan ning tein kan nun tikah kanmah zong daihnak hnangamnak lawmhnak kan ngei. So Isaiah a ngan 43 a hme pasarih. Annih cu keimah mi an si i keimah sunparnak petu dingah ka sermi hna an si ee a ti. Fiang tuk ti. Korin kuat khatnak a ngan pahra hme 31 nan ei ah siseh nan din ah siseh zei bantuk thil nan tuah hmanh ah Bawipa sunparnak ca va tuah u ti cu kan Pathian min thangṭha ko seh. Kha nan tuahmi thil vialte kha Bawipa sunparnak ca va tuah u ti cu bawlung kan chihmi zong Bawipa sunparnak ca si ko lo maw bawi ka hin cungpi zong zeihmanh ne kahmi si kha na huammi kha nang bas volleyball te. Pathian sunparnak a ṭha tukmi si. Pathian sunparnak a langhnak cu Jesuh Khrih nun ziaza kan kennak ah khan si. Si ko lo maw? Le tahchunhnak ah bawlung kan chuih le hawi nih an kan ti kan si lo hna an kan ti a kan en thulh kha lio ah kan va pomh kan va volh pomh len hna si ahcun Pathian sunparnak lang ti maw? Lang ti hlah sihmanhsehlaw Jesuh bantuk kan ngaihthiam hna i bawlung kan chuihnak zongah Khrih Jesuh tehte ṭha kan sinak kha kan langhter khawh a si ahcun bawlung kan chuihnak zongah Pathian sunparnak a lang. Cun bawlung kan chuihnak zong hi thawngṭha karhternak zong kan hman khawh si ko lo maw? Mirang pawl, Minak pawl, Spanish pawl zong Pathian thei lomi tampi an um. Mah bantuk lak i thawngṭha va chim duh te hna zong i bawlung kan chuih si ahcun Pathian sunparnak a lang. Cucaah cun a muru bik cu na tuahmi thil kip ah Jesuh Khrih muisam, Jesuh Khrih nun ziaza a cuan si ahcun mah ah khan Pathian nih sunparnak a co. Mah te kha a biapi tuk mu. Jesuh Khrih kha kan tahfung peng si tik paoh ah Jesuh Khrih le a bia kha kan tahfung peng si mu. Volleyball kan kahnak zongah Pathian sunparnak caah volleyball i kah ding. Zei bantuk tingtang kan tum zongah zei bantuk paoh kha amah Pathian sunparnak caah nan tuahmi paohpaoh kha a ti. Biakinn chungah tingtang nan tummi te hna he Pathian sunparnak dawh langhtermi si cu. Biakinn nan van nan van tum tikah mi tampi nih thazaang an la i nan nan tum nan tummi music thawngin Pathian thangṭhatnak te hna an van pek khawh tikah Pathian zeitluk in dah ai lawmh si ko lo maw? Pathian ai lawmh tikah Pathian lung kan ton tikah a sunparnak a lang cu. Pathian a ngaih kan chiatter tikah nulepa an ngaih kan chiatter hna tikah zeitik hmanh ah Pathian sunparnak a lang kho lo. Mi pakhat nih ka cu Bawipa sunparnak caah ka nung ko a ti ṭung i a nu le pa a ngaihchiatter hna, Bawipa a ngaihchiatter peng si ahcun macu nu macu pa cu malih chim si. Bawipa ai lawmh, Bawipa a lung kan ton lawnglawng ah Pathian sunparnak a lang. Bawipa lung kan ton caan cu Jesuh bantuk kan nun tikah, Jesuh nun ziaza kha fek tein kan i zohchunh tikah Pathian sunparnak hi a lang tawn. Mah kha kan lungthin chungah fek tein i tlaih hna usih. So kan tuahmi thil vialte hna zong hi amah Pathian sunparnak caah an si dih dingmi kha si. So Kolos a ngan pakhat a hme ruknak zawn i a donghnak lei kan hmuhmi te kha kan nan van i chingchiah ti maw cun dah ti kha zeizong vialte hi Khrih thawngin Khrih caah sermi an si a ti si ko lo maw? A ṭha tuk mah zawn te kha tlawmpal te van chim ṭhan ta ka duhmi si. Kha. Khrih thawngin Khrih caah sermi kan si. Aho caah dah sermi kan si? Khrih caah sermi kan si caah aho caah dah kan nun la? Pathian Khrih caah khan kan nung la cu. Khrih thawngin Khrih caah sermi kan si caah amah Khrih ca lawng bak ah kan nung la. Vawlei ca kan nung la lo. Donald Trump ca kan nung la lo. A dangdang midang ca zongah kan nung la lo. Amah Khrih ca lawng bak ah kan nung la. Kan ṭuanmi chawva vialte zong Khrih ca kan hman la. Pathian sunparnak ca kan hman la. Kan cawnmi fimthiamnak vialte zong amah Khrih sunparnak ca kan hman la. Si ko lo maw? Mah kha dawkaw Pathian nih a kan timhpiakmi si cu. Kan tuahmi vialte hi amah sunparnak ca le midang ṭhatnak ding ca lawngte ah a si. Pathian sin fimnak kan ngeihmi vialte hna zong hi amah ram ca hman ṭhan ding, amah sunparnak ca hman ṭhan ding le midang ca hman ṭhan ding kha Bawipa nih a kan duhpiak. Mu, mah kha a biapi tuk. Khrih ca bak ah kan nung la. Khrih ca bak ah kan nung la. Khrih ca bak ah sermi kan si. Vawlei ca sermi kan si lo. Augustine nih pakhat a chimmi cu You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you, a ti. A chim duhnak cu Bawipa kannih cu nangmah ca na kan sermi kan si. Kan lungthin nangmah i ai dinh hlan lo chung paoh cu a re a thei peng ee, dinhnak hmunhma a ngei lo ee, a ti cu. Pathian caah sermi kan si bantukin kan lungthin hi amah Pathian i ai dinh lawnglawng ah lungdaih hnangamnak kan ngei kho. Mah te kha biapi taktakmi nihin kan chan ah van chim ta ka duhmi si. Na kha cuti si ahcun Pathian nih a kan ser hnawhchanmi cu amah sunparnak caah kan ti cang te. Jesuh Khrih caah sermi kan si. Kan fiang cang te. Cuti si ahcun zeitindah nifatin te kan nunnak ah practical life application in nifatin te kan nunnak ah hin Pathian sunparnak kan langhter khawh la. Cun zeitindah Khrih caah ka nung tiah kan chim khawh la? Van i ruat hna seh, mah kha van i ruah hna seh. Ho paoh nih van chim khawh si. Thawngthawng teh, zeitindah Pathian sunparnak na langhter khawh la? Cun cungpi zong Pathian nih amah sunparnak petu dingah kan ser. Kan chuah hnawhchanmi cu amah Jesuh ca nung ding in si. Cuti si tikah zeitindah vawlei ah kan nun lai i Pathian sunparnak cu langh la? Ha? Bawi zong na chim ko, ho paoh chim khawh si. Dawtnak in te ṭha tuk. Pathian kan dawt tikah Pathian sunparnak a lang. Zumtu hna kan nunnak i a muru bik cu aho ka ti aho a si ka ti kha tuni ah kan cawnmi kha zumtu kan nunnak i a muru bik cu Pathian si cu Pathian a muru bik cu Pathian a si. A muru bik Pathian kan dawt tikah Pathian sunparnak a lang, amah sunparnak a lang. Cucaah cun Pathian kan dawtnak in Pathian sunparnak kan langhter khawh. Le nihin ni ah Pathian dawt cu zeidah a si kan ti si ahcun phundang kan chim ṭhan si ahcun sualnak huat kha Pathian dawt cu si. Zeitluk in dah Pathian kan dawt ti kan hngalh khawhnak cu zeitluk in dah sualnak kan huat i sualnak kha hnulei ah kan chit i sualnak kan zamtak timi ah khan zeitluk in dah Pathian kan dawtnak cu a lang. Mi pakhat nih Pathian ka dawt ka dawt a ti ṭung i sualnak ah ai ciah peng ko si ahcun mah cu pa ma cu nu cu milihchim si. Sualnak le Pathian cu an umṭi kho lo ka ti kha mu. Sualnak cu Pathian nih a fih tuk a huat tuk. Cucaah Pathian a huatmi kan huat venak ah khan Pathian sunparnak a lang. Pathian nih a duhmi thil kan duh venak ah khan Pathian sunparnak a lang. Cucaah cun Pathian zeitluk in dah kan dawt ti langhnak cu zeitluk in dah sualnak kan huat timi ah khan a langmi a si. Cucaah cun nihin ni ah kan nunnak ah Pathian sunparnak pek kan duh i Pathian kan dawtnak kha langhter kan duh si ahcun sualnak kan zamtak a hau. Sualnak thil ṭhalo paohpaoh hnulei kan chit a hau. Sualnak kan ti tikah a hme te tiang khan ai, ai tlai dih. Sualnak cu Pathian hmai ah a hme le ngan um lo. A hme te zong kha sual. A nganpi zong kha sual. Ai khat dih Pathian hmai ah hin. A theitlai consequence a result tu kha ai dangmi kha si. Le cucaah cun sualnak kha kan nunnak kan zam kan zam tak bak a hau. Ni mino tampi sualnak lakah kar kan hlang cu si ko lo maw? Hla kan ngeih tik zongah biadawh lo, holh ṭhalo, ṭha ṭhalo tampi zong kan ngeih tawn ko cu. Kha bantuk tete kha a hme te ko hi hna cu poi lo kan ti na tein biadawh lo biaṭhalo tam tuk kan theih tikah kan lungthin chungah mah kha biadawh lo biaṭhalo kha an cang cu. Kan lungthin chungah ummi kha a tak in kan tuah cu lenglei ah khan. Si ko lo maw? Cucaah cun a hme te tiang in sualnak cu ai pehtlai ka ti bantuk khan hla kan ngeihmi te hna zong hi Bawipa nih a duhmi si maw si lo timi kha kan theih bak a hau. Video kan zohmi te hna zong Bawipa nih a duhmi si maw si lo timi kha kan theih bak a hau. Ka kalnak hi Bawipa nih a duhnak hmun si maw? Hi ka tuahmi hi Bawipa nih a duhmi thil si maw? Mi hi ka tuah ruangah, mi hi ka chim ruangah, mi hi ka ei ruangah, mi hi ka din ruangah, hitihin ka um ruangah Bawipa ai lawm hnga maw ngaihchia hnga maw ti kha kanmah te nifatin kan nunnak i bia kan i ceih lengmang mi kha Bawipa nih kan duhmi si. Zeihmanh khuatawk tan loin a catlop in khuasak tlat bulbul pin khuasak ṭhut dir i tlonlen kha Bawipa nih kan duh piakmi si lo. Mu cucaah cun Pathian sunparnak kan langhter khawhnak cu pakhatnak ah Bawipa kan dawtnak ah khan Pathian sunparnak a langh kho. Bawipa kan dawtnak cu sualnak hnulei kan chitnak in sualnak kan huatnak in amah nawl kan ngaihnak in Pathian zeitluk in dah kan dawt kha a lang. Cun pahnihnak ah cun midang kan dawtnak hna zong in a langhter Pathian sunparnak a lang fawn. Pathian nih amah muisam cuang in a sermi minung hawi sin i dawtnak zaangfahnak kan ngeihnak in Pathian sunparnak a lang kho ve. Si ko lo maw? Nawlbia vialte le a ngan bikmi cu ka chim cang bantuk in Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak le na nunnak dihlak na dawt lai. Mihin nawlbia vialte lakah a ngan bikmi si. A van changtu nawlbia vialte lakah a ngan bik cu nangmah nai dawt bantuk in na innpa na dawt la ti dawh si cu aw. Na innpa cu kan minung hawi kha si cu. Rian kan ṭuannak i kan ke kan or ah a ṭuanmi minung hawi kha an si. Siang kan kainak i kan pawngkam kan ke le or ah a ṭhumi minak pa le mirang pa kha an si. Kan minung hawi Pathian muisam cung a sermi minung paohpaoh cung i dawtnak kan ngeihmi, zaangfahnak ṭhatnak kan tuahmi ah khan Pathian sunparnak a rak lang. Si ko lo maw? Mah te kha biapi tuk nifatin kan nunnak ai pehtlai pengmi si. Siang kan kainak zongah mi cungah dawtnak ngeih ding, rian kan ṭuannak khoika kan umnak paoh ah mi cungah dawtnak, zaangfahnak kan ngeih tikah khin Pathian sunparnak a lang ti kha ka zawn Cathiang chungah kan hmuhmi si. A palinak ahcun Pathian kong he midang kan va chimhnak hna khin Pathian sunparnak a lang fawn. Si ko lo maw? Matthai 28 chung zong kan hmuhmi cu Jesuh nih vawleicung khuaza kip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil na va pe hna u. Cun hihi philh hlah u, a zungzal nan sinah ka um la ti. Jesuh nih a kan pek tami nawlbia kan zulh tik kan tuah tik le midang amah Jesuh Khrih kong kan va chimnak hna khin amah Pathian sunparnak zong a lang fawn. Le kan nunnak ah teh Jesuh Khrih kong khi midang kan chim bal hna maw? Kan ruah bal hna maw rian kan ṭuannak ah, sianginn kainak ah teh? Ka bik in Cungpi le Babawi cu Mirang zong nan thiam le siang nan kainak tete ah nan ruah pah tawn hna maw? Ruah lo te, cungpi te, ruah tawn ko te. Okay. Thawng thawng te, Jesuh Khrih kong na hawile na chim bal hna maw? Oh. Van te. Thei lo maw? Kha. Zumtu dihlak rian a kan pek si ko lo maw? Va kal law miphun vialte ti tikah a zultu pawl lawng kha rak chimh hna si lo cu zul nihin i zumtu dihlak kan rian cu Jesuh Khrih a thei rih lomi va theihter kha si. Kan hmu le kan kaan kan chim khawh. A lam kip in kha Jesuh Khrih kong kan chim kan phuannak ah Pathian sunparnak a lang mu. So chim ding ah Bawipa nih kan fialmi si. Cun Khrihfabu ca i kan kan thil ti khawh tawk kan i pekchanhnak zong in Pathian sunparnak a lang. Le Khrihfabu kong zong tampi kan chim than te lai mu. Zeitluk in dah Khrihfabu ca i pumpek i pekchanh a hauh ning te hna kha tampi a ra laimi caan chung kan zoh te la. Le langhter ka duhmi cu Bawipa caah Bawipa nih a kan pekmi damnak, ṭhawnnak, thil ti khawhnak in, fimnak in Bawipa ca i kan i pumpek ṭhan tikah midang kan va bawmhchanh hna tik zongah khin amah Pathian sunparnak a rak lang. Pathian nih a kan rak kan tinhpiakmi kan rak nun hnawhchanmi a rak si mah kha. Cucaah cun kan lungthin chungah mah te kha um hram ko seh te. So a pakhatnak pahnih lawng kan zoh la. Pakhatnak ah cun Pathian sunparnak petu dingah Bawipa nih kan sermi kan si. Khrih ca kan sermi kan si. Vawlei ah kan rak chuahhnawh chanmi cu zeidang pakhat hmanh um lo. Amah sunparnak petu dingah a nungmi kan si timi kha kan chimmi si. Zeitindah Pathian sunparnak kan langhter la timi cu Pathian kan dawtnak ah, a nawl kan ngaihnak ah, midang kan dawtnak hna ah, amah kong midang kan va chimhnak hna ah le kan si khawh tawk in amah caah kan i pumpeknak ah khan Pathian sunparnak a lang timi kha kan chimmi si. Pahnihnak ah cun Pathian he a zungzal in i hawikomh hi si. Pathian he i hawikomhnak, Pathian he hawikomhnak ngeih hi Bawipa nih a kan ser hnawhchanmi dawh si cu. Mi pakhat nih Pathian he pehtlaihnak ka ngei lo a ti si ahcun zei kan chim tang a hrin ṭhan rih lo ruangah si mah kha. Ka hrin ṭhan ko ti buin Pathian he pehtlaihnak ngei lo awk a ṭha lo. Zeicah kan ti si ahcun Eve le Adam zong kha Bawipa nih a ser hna tikah pehtlaihnak an ngei cu, hawikomhnak an ngei cu. An hawikom peng fellowship an ngei peng mah kha. Cu ve bantukin zumtu hna kan nunnak zongah Pathian he fellowship kan ngeih peng dingmi kha a biapi taktakmi si. Mu a biapi taktakmi si. Tin ka van chim ṭhan la. Minung kan sinak hi zei nih dah a siter? What makes human human? Ka van ti ṭhan la Mirang holh cun. Minung kan sinak hi zei nih dah a siter? An biahalnak pakhat si maw? Theological biahalnak pakhat a si. Minung minung kan sinak cu a kan sertu Pathian le Pathian nih amah muisam cuang a sermi minung hna he hawikomhnak kan ngeih tikah minung kan sinak a langhter. Minung ka si, mi pakhat nih minung ka si ti ṭung i sertu Pathian he zong fellowship ngeih lo, a minung hawi zong fellowship ngeih lo si ahcun minung a si lo mah kha. Amah le mah cu minung ai ti ko le natein Bible nih a chimmi minung an si lo. Bible nih Pathian nih a sermi minung cu a bik in Pathian nih a tlanh a fapa Jesuh Khrih thisen thawngin a tlanh ṭhanmi minung cu fellowship an ngei. Amah a tlanhtu Pathian he hawikomhnak an ngei, fellowship an ngei. Pahnihnak ahcun amah Pathian muisam keng sermi minung hawi he fellowship pehtlaihnak an ngei cu. Cucaah cun Pathian nih a kan ser hnawhchanmi a pahnihnak cu amah he fellowship ngeih si. Amah he i hawikomh si. Amah he ṭhutdir ṭi si. Amah he karhlan ṭi si. Amah he nun ṭi si. Amah he thil tuah ṭi si. Amah he biaruah si. Amah he i chawnh si. Amah he nun ṭi si. Mah kha Jesuh Pathian nih a kan ser hnawhchanmi i ai tinhmi pahnihnak a si. Biapi taktak si ko lo maw? Kha pumpak cio in teh van i hal hna usih ko in Pathian he zeitluk in dah pehtlaihnak kan ngeih, fellowship kan ngeih. Pumpak pakhat cio in zeitindah Pathian he fellowship pehtlaihnak kan ngeih ning si kan nunnak nifatin te ah van i hal hna hnik usih. Zeitindah pehtlaihnak kan ngeih ning si? Chim ve la maw? Pathian Pathian i hawikomhnak pehtlaihnak kan ngeih mi cu kei ka vei ah ka tet ve ning ahcun maw rian a ṭuanmi ka si ve tikah khin ti rian ka ṭuan i zei ka ti la ka kal hlan ah hin caan zei kan ti la caan tawite khi zingka hin cun saupi zong khi ka ngei kho lo zingka khin caan tawite Pathian he hi i hawikomhnak thlacamnak te kha kan van neih ahhin a nuam ka ti tuk a caan ah hin cun ka van tlai deuh i ka ngaih lo an kai nuam lo le tahchunhnak ka ngaih khawh lo caan zong ah khin tahchunhnak motor chung zong ah khan a vei ah Thangpin khin kan thinlung i kan ruahmi hna khin kan kai i kan chim taktak ah khin ti a tak deuh. Cucaah cun ka thinlung ka ruahmi lawng khi ka ruahmi khi cu a tak lo ka ruah. Khi zei ka ti la ka ka bak in khin ti keimah lawng ka si natein khan ka ka bak in khan motor ka mawngh pah. Bawipa na na ṭha tuk ee Bawipa na ṭha tuk ee ka hei ti. Bawipa nihin chun nitlak mu ka lamthluan vialte Bawipa nangmah he umṭi umṭi ka duh. Rian kan ṭuan kan hawi he si hna usih. Khuazeika kan ṭhut kan dirnak zongah hin nangmah he nangmah muisam keng in ka nunnak hrimhrim nih hin na thawngṭha a chim khawh nakhnga kei cu Mirang hawi ka thiam lo tikah hin ka nunnak nih hin ti ka tuahsernak nih hin nangmah muisam ka hawi le ka kom Pathian dawtnak a hngal lomi hna zong nih hin Pathian dawtnak an hngalh khawh nakhnga ka nunnak zong hi ka hmang ko ti hi zei kan ti la khi ka ka in ka chim ko le motor ka mong pa zong ah khin a nuam ka ti tuk ah caan ah hin cun vei ah ka mitthli hi a tla le atu zei kan ti la motor ka mong nak hi atu ka rian ṭuan ah minute 5 lawng motor mong si an lam ngai te si a caan ah hin cun a tawi tuk a caan ah hin cun lam hla deuh i motor ka rak mong lio ah hin ti Bawipa hi i hawikomhnak ka van nei ah hin ti nazi a cheu chung hna motor mongnak lam ah hin a nuam ka ti tuk Ziah ti ahcun ti Bawipa hi i hawikom kha keimah pakhat lawng ka si nain ti a nuam ka ti ngai. Khi a caan cun hla ka van ngeih caan mu keimah lawng ka holh caan zongah khin ti a nuam ka ti ngai. Mah kha i hawikom ṭha ka khin ka ruah ko. Cucun zei ka ti la kan zun kan zun caan zongah khin ka bia kan sau kan zun kan zun caan zongah Bawipa na ṭha tuk. Atu tiang rian na ka ṭuanter caah hin Vei ah atu tiang zong hawi he nuam tein kan ṭuan kho ka ti. I hawikomhnak cu phei kan zun kan zunnak zong ah hin i hawikomhnak hi um ko mu. Kan ṭuan cuahmah zong ah khin hla kan i saknak ah siseh zei kan ti kan thinlung in Pathian nih i hawikomhnak cu khuazei ka kan umnak hmun zong ah hin i hawikom khawh si ko ti hi van chim bantuk. A ṭha tuk. Mah kha kha Khrihfa nun timi cu si. I Pathian a kan ser hnawhchanmi pahnihnak mu amah sunparnak caah nun cun amah hi i hawikomh amah hi biaruah peng amah hi tlonlen ṭhutdirṭi peng kha Pathian nih a kan ser hnawhchanmi a pahnihnak si. Pathian he pehtlaihnak kan ngeih hrimhrim a hau. Pathian he ai fellowship mi zumtu kan si hrimhrim a hau mu. John 15 nak zongah Jesuh Khrih nih chimmi cu keimah ah hin i pe u law kei zong nanmah hi kei pe ve lai. Keimah he nan i peh lo a si ahcun thei nan tlai kho lai lo, nan ro nan car la ti cu. Cu ve bantuk zumtu kan nunnak ah Khrih he pehtlaihnak a ngei lomi, Khrih he hawikomhnak fellowship a ngei lomi zumtu cu an nun a rocar tuk. An nunnak ah Pathian sunparnak a lang kho lo. Cucaah cun Pathian he fellowship kan ngeihnak hi a kan ser hnawhchanmi a pahnihnak a si ti kha hika zawn ah han van chim ka duh le Pathian he hawikomhnak kan ngeih ning cio kha ai dang cio la. Phunphun khin kan caan hoih zong khin mu um cio la. Hi Babawi teh zeitindah Pathian he pehtlaihnak le hawikomhnak na ngeih ning si? Cu ti lai ah thlacam. Pathian he biaruah te thlacam cu Pathian he biaruah si. Thoka cun cungpi teh Pathian tin dah fellowship na ngeih ning si? Ka ngei lo ti. Chim tuah. Ka thei lo thlacam ah si ko. Thlacam zong kha aw Pathian he fellowship ngeih cu si ko. Tikhin a ṭha ngaimi an tuah tawnmi cu tahchunhnak ah minute pahra Pathian he hawikomhnak kan ngei la kan ti si ahcun minute panga Baibal ca rel i minute panga hrawng thlacam ṭhan te. Makha a ṭha takmi si. A ra laimi caan ah khan zeitindah Pathian he pumpak in hawikomhnak kan ngeih la timi pawl zong khi kan zoh ṭhan te hna la. Le chungkhar pumhnak he teh nan tuah kho maw? Zeitluk hrawng dah nan tuah khawh? A caan ahcun zaangfatin te kan tuah caan zong um. A caan ahcun khi zarhkhat ah vei ah kan laklawh caan hei ti vei ah khin cun Voi hnih hi a tlawm deuh ah hin zarhkhat ah voi hnih hna hi kan tuah. Matakin si i kei cu Pathian bia in thazaang forhfialnak hi a chim cia ka thiam lo caah khin mu zan ah hin keimah hi ka fale umpi deuh mi hi ka si tikah khin Pathian bia te khi ka ya thlacam hlan te ah khin ka hei rel le ma cucun ka ya thlacamnak cahnak te kha thlacam cahnak te kha mah kha kan van ngei i ma cun Pathian sinah kan thla kan cam cio khi si ko. A za tuk ko, cin a za tuk ko. Innchungkhar pumhnak hmanh a ngei kho lomi tam tuk Laimi kan um. Fale te ca hrimhrim ah thla cam kho lomi nulepa zong tampi kan um. Fale an thlarau zawnruahnak a ngei lomi nulepa zong tampi kan um. Cun nulepa lila he fale nih ṭhithruai a haumi nulepa zong America ah hin tam tuk kan um. I cu hna lakah nan nih atu bantuk in Nan fale zong zakhat ah voihnih hrawng chungkhar pum nan tuahpi hna, Baibal ca te nan relpiak hna, thla nan campi hna. Tu bantuk in an thlarau zawnruahnak he home crusade te hna nan tuahpiak hna i thla nan campiakmi hna hi tam tuk man a si, cawk khawh lomi man a si mu. Le thazaang kan pek duhmi hna cu rak pehzulh peng uh ti kha si ko. I zumtu kan nunnak ahcun pehzulh hi biapi bikmi si. Thok cu a fawi tuk. Crusade kan tuah ka hrawnghrang le camping ka hrawng cu khi kan lung khi a tho tuk cu Bible ca zong kan rel mit ku cim fen thla hna kan cam na tein pehzulh kan huam tawn lo cu. Pehzulh a huammi pehzulh tein a nungmi lawnglawng hi teitu an si. Thluachuahnak zong an hmu fawn. A karlak ah i ngol timi lo Khrihfa nun cu. Pehzulh nun si Khrihfa nun cu. Cacun innchungkhar nan tuah pumhnak nan tuah tik zongah pehzulh tein nan rak tuah peng dingmi kha biapi tuk. Thla nan cam zongah pehzulh tein nan cam peng dingmi kha biapi tuk. Thiam kha biapi lo. Bible ca hna kha hmun khat ah rel ṭi u law nan rel ṭimi Bible ca chungin thazaang nan lakmi cio kha sharing pakhat le pakhat van i tuah ko u. Biahalnak te hna kha i tuah u law khi pakhat le pakhat kha bia i ruah law mah tete khan thlacam hna i cah u law thla cam ṭi law mah mah a za tukmi khi si. A biapimi cu fellowship kha biapimi si. Fellowship mu chungkhar in Pathian he fellowship a ngeimi kan si bak a hau. Cun pumpak in Pathian he fellowship a ngeimi kan si a hau. Maka Pathian nih a kan ser hnawhchanmi a si. A kan sertu Pathian he fellowship pehtlaihnak kha relationship kha kan ngeih bak a hau maka kha a ngah lo ngeih lo awk ṭha lo. Cun pahnihnak cu ka chim cang bantuk ka chimmi amah sunparnak ca kan nun dingmi kha si. Kan tuahmi thil vialte zong amah sunparnak ca i an si dingmi kha a si mu. Le mah pahnih kha tuzan ah Pathian nih a kan ser hnawhchanmi kan nunnak i a muru bik a si ti kha tuzan nan sinah ka van chim duhmi si le cu he pehtlai in biahal duhmi um maw? Minthang le lar. Kan duhmi kan duhmi a siseh le le Pathian sunparnak kan hman si le a sual si maw? A larmi pawl uar khi cu a ṭha maw ṭha lo ti khan cun a va ṭha ko hmeteh a sual cu sual lo natein a sualmi tu cu anmah bantuk si kan duh ah khan a sual cang. Anmah nawl kan i cawn mu. Mah bantuk ah khan zeidah si ti ahcun anmah kha kan idol an si cang cu kan siasal ah kan i ser cang. I atu nai tuan ka van chim cang bantuk in Bawipa nih a kan duhpiakmi cu amah Jesuh Khrih bantuk in si kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Pathian nih original tein a kan sernak ah hin amah muisam cuang in a kan ser. Le mah kha amah muisam cuang in a kan sermi kha sualnak ruangah ai rawk dih. Amah muisam cuang ti loin khuachia muisam kan cuang. Kha khuachia muisam in a cuangmi kha a Fapa Jesuh Khrih thawngin a kan ser ṭhanmi kan si cu. Recreation a kan tuah. Le amah Fapa Jesuh Khrih a kan ser ṭhan cang caah zumtu vialte kan thih tiang kan nun hnawhchanmi cu amah Jesuh Khrih ca le amah Jesuh amah Jesuh Khrih bantuk si kha si. Le a larmi minthang pawl Ronaldo te hna, Messi te pawl hna va uar kha ṭha ko natein anmah bantuk in nun le anmah bantuk in ṭhut dir kar hlan i timh belte kha cu Bawipa nih a kan duhpiakmi si lo. Kan nun chung vialte kan i zuam dingmi cu zeitluk in dah Jesuh Khrih muisam ka cuan khawh lai? Jesuh Khrih bantuk in zeitluk in dah Pa Pathian nawl ka ngaih khawh ve la si ko lo maw? Jesuh nih a Pa a dawt bantuk in zeitluk in dah nihin ni ah hin Bawipa ka dawt khawh ve la? Jesuh Khrih kha ai toidor bantuk in zeitluk in dah tuni ah kai toidor khawh ve la? Jesuh Khrih kha midang cungah dawtnak zaangfahnak a ngeih bantuk in zeitluk in dah dawtnak zaangfahnak nihin ni ah ka ngeih khawh ve la? Jesuh Khrih kha a nun a nem bantuk in zeitluk in dah ka nun a nem khawh ve la? Jesuh Khrih kha a lung a sau bantuk in zeitluk in dah ka lung a sau khawh ve la ti kha Jesuh Khrih nun kan i zuam pengmi kha Bawipa nih a kan duhpiak bikmi si Khrihfa kan si hnu ahcun. Khrihfa kan si hlan ahcun a kan duhpiakmi cu khamhnak tingco hna seh ti si. Khamhnak kan tinco hnu ah a kan duhpiak bikmi cu a Fapa Jesuh Khrih bantuk si hna seh ti hi si. A Fapa Jesuh Khrih bantuk in kan nun ai thlen deuh poah, ai sersiam deuh deuh poah ah kan nun ah Pathian sunparnak a lang deuh deuh. Jesuh Khrih bantuk si i zuam loin vawlei kal ning paoh kan kal, vawlei he kan hawikomh, kan minung hawi bantuk sin kan ṭhutdir, Pathian a thei lomi hna bantuk kan nun, bia kan chim, kan ṭhutdir, kan tonlen si ahcun kan nun ai rawh pinah Pathian sunparnak zeihmanh kan nunnak ah a lang lo. Bawipa nih a rak kan tinhpiakmi, a rak kan serpiak hnawhchanmi zong si lo mu. Mah kha kan lungthin chungah van um hram seh. A ṭha tukmi biahalnak si, ka lawm taktak si. A dang teh. Cungpi teh biahalnak na van ngeih duhmi um maw? Ha, thawthawng teh zeidah vawlei ah na chuah chan si? Lai holh in ka te kho maw? Lai holh zong Mara holh zong ah ko. Eh. Thiam deuhnak um ko kan chim. To help the earth and help the people. Okay. To help people in love te. Midang kha dawtnak in va bawmhchanh te. Okay, mah kha zong ṭha ko. But a dang deuh in na van chim kho maw? Tuan deuh kan van chim bantukin Pathian nih a kan ser hnawhchan cu amah sunparnak Sunparnak kan thei maw? To praise him. Glory, praising, honor kha vialte pe dingah Bawipa nih kan sermi kan si. Okay? Who created you? God. God created you, right? Why did God created you? Because he was lonely? Because he needs something? Because he was empty? Or why did God created you among many, many people on this earth? Just anything, just say anything. Ha, kan hun naman ka zula mo. God God created me created me for his glory. For his glory. Kha, mah kha na nun hnawh chanmi si, ka nun hnawh chanmi si. Sikolo mo? God created us for his glory. amah sunparnak petu dingah si ko lo maw? Midang sunparnak pe dingah Bawipa nih kan ser lo. Kanmah le kanmah zong sunparnak pe dingah kan ser lo. A kan sertu Pathian sunparnak pe dingah, thangṭhat dingah, a nawl ngai dingah, upat hmaizahnak pe dingah, a min hlorh dingah, a min cawisang dingah Bawipa nih a kan ser hnawhchanmi kan si mu. A pahnihnak cu zei si kan ti? Amah Pathian he pehtlaihnak ngeih, fellowship ngeihnak dingah khan si. Hawikomhnak ngeih dingah khan Bawipa nih kan sermi si. Pathian he i hawikomh cu a nuam tuk, a nuam tuk. Nunnak, daihnak, hnangamnak kha amah Pathian sinah khan a um. I Pathian he naihniam tein kan ṭhutdir kan tonlen tikah kha bantuk thil kha kan nunnak nih a teh khawh, kan, kan co khawh mu. Khamh kan si hnu hmanh ah vawlei taksa duhnuamhnak kan kal si ahcun kan nunnak ah lawmhnak kan ngei kho lo, daihnak kan ngei kho lo cu. Si ko lo maw? Tam tuk ma cu Khrihfa nunnak kan tonmi le kan chim khawhmi si ko cu. David siangpahrang pa hmanh Pathian nih keimah bantuk lungthin a ngeimi a si a ti na tein sualnak a tluk tikah cun ti Pathian sinah thlacam le Bawipa khamh hnangamnak khamhnak lawmhnak hi rak ka pe ṭhan a ti cu. Amah zong khamhnak in a rat timi lawmhnak kha a thlau ve cu sualnak lei a kal tikah khan. Cucaah cun thla a cammi cu Bawipa rak ka pe ṭhan ko law a ti cu. Cucaah cun khamh kan si hnu hmanh ah hin Pathian he hawikomhnak kan ngeih lo, vawlei kal ning kan kal, vawlei taksa nuamhnak kan kal si ahcun kan nunnak ah lawmhnak daihnak kan ngei kho lo. There is no joy and peace. Sihmanhsehlaw Pathian he fellowship kan ngeih tikah, relationship kan ngeih tikah daihnak, lawmhnak kan nunnak ah kan ngei. Makha Bawipa nih a kan duhpiakmi cu cu. Si ko lo maw? So, mah pahnih kha tuzaan ah kan i ruah khawhmi, kan cawn, kan chim khawhmi siseh law, biahal ding um ti lo si ahcun kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.